Lơ 16, blan 10, thŭn 2023. Ƀing gơmơi đĭ ngŏ phung sang anai ngă điện ƀing AC anai. Pĕh tŭm tuh tŭm boh anai. Mơ̆ng la gŭ anai trŏt pơgŭ, pơgŭ dih mơ̆ng ngŏ anai. Tal 13. Anai, ơi Jesus, mă bruă. Ơi Jesus. Mă bruă điện. Than mơ̆ anai. Pơkĕ điện anai. Ơi dih anai. Ơi dih anai. Ngŏ phung sang. AC soh anai, pĕh tŭ, pĕh pô, boh anai. Anai yơh thâo ăt, thâo iă, mơ̆ng anai yơh hmâo anai mă anai. Anai, kuai ayŏng adơi ta tơƀuh anai. Ta dŏ pơ Việt Nam anai, hlơi anai brơi ta kơna bruă anai. Arăng soh anai, Yuan soh, Jrai hmâo kơt anai. Mơi dưi kơna mơ̆n anai, anai anai. Dih, ta thâo anŭn tĕč mơi dŏ yơh dih, dih, ta tĕč wai mơ̆n anai. Raleigh, North Carolina, anih anai yơh mơi dŏ. Thành phố ñu anai. Yuan lĕ thủ đô ñu, Jrai ta lĕ tring plơi prŏng anai. Anih State Fair anai. Arăng tŭ ngui anai, hrơi anai. Anai mơ̆ng tal 13 anai, kuai trŭn pơ lŏn anai, ơ sang glông anai. Anai, năng anŭn AC anai, ơ, mĭ yang, pĕh tŭ, pĕh pô anai. Mơi kơnơ̆ng kơ pơkĕ điện ñu đôč, abit điện đôč ta. Ƀing bruă, ƀing gơmơi anai. Kơ dih klâo pă čô. Kơ quay phim đôč, yang năng pioh. Anai mơi anŭn Frank. Anŭn tơi anai, tơi đĭ ƀing pơsơi, tơi đĭ ƀing kyâo, glông anŭn kơtăt anai. Pĕh hơtuh met glông anai. Truh pơgŭ. Anŭn anai thâo đuaĭ mơ̆ng mă anai anai. Mơ̆ng mă anai. Đuaĭ trŭn pơ rŭm pơgŭ dih. Pơ dih, thâo iă. Anai mă bluh đĭ, anŭn ƀâo sat, ƀâo brŭ. Anai, bluh đĭ ngŏ, angin ngŏ dih, mơ̆ng rĭm phŏng pơgŭ dih anai. Anai, mơi pơkĕ điện anai, anai, mơi anai, bruă mơi anai. Tơkăt tơkai. Anai, ƀing than mơi soi anai, mă bruă anai, hlâo pă čô. Mơ̆ng tal 13 anai. Tar mă rup, tar trŭn, ơ, kyâo tâo, sang, ƀĕk, ƀĕk, blŏk anai. Năng anŭn AC anai, tăk, tăk, tăk anai, hrĕ điện mơi anai, anai. Rin grăt anai, kâo jơ̆ng anai. Ơi, tŏk tŏk tăk anai. 2 thŭn laih mă bruă anai, kâo thâo giŏng ôh. Kơna ƀing điện anai. Tŏk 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 tăk. Bơni ayŏng adơi tŏ lăng anai. Pih bơnai.